Hai teman-teman, kakak sekarang ada di kebun belakang teman-teman. Nah, lihat tuh. Nah, di situ ada ember ajaib teman-teman. Nanti kita mau nyari binatang di sini teman-teman. Langsung saja yuk. Kita ambil ember ajaibnya. Nah, mana ya hewan-hewannya? Katanya di dalam taman lumpur ini banyak binatang ya teman-teman. Coba kita lihat. Wah, ada mainan binatang apa ini ya? Wow, ada macan teman-teman. Tapi kotor banget teman-teman. Nanti kita bersihin sama-sama ya. Kita masukin dulu ke ember ajaib. Ada apa lagi ya? Coba lihat. Wah, ada anakan gajah. Kotor banget. Kita masukin ember ajaib dulu. Lanjut. Di sini ada apa lagi ya? Wow, ada indukan gajahnya. Wow, kotor banget ini ya. Kita masukin dulu, nanti kita bersihin. Kalian jangan main kotor-kotoran ya di rumah. No. Nanti bisa-bisa kena kuman. Nanti kalau kena kuman, kalian bisa sakit. Kalau nanti sakit, kalian masuk rumah sakit. Kalau masuk rumah sakit, kalian nanti disuntik. Kalian mau? No. Ya kan? Wow, ada jerapah. Mantap. Wah, kita masukin lagi. Kita cari lagi. Ada apa di sini? Prok. Ada apa? Prok. Ada beruang. Wow, wadidaw. Beruangnya kotor sekali. Nanti kita cuci sama-sama. Oke, kita masukin lagi. Terus lanjut. Wow, apa ini? Wah, ini anak domba. Wah, kita masukin dulu teman-teman. Lanjut. Masih banyak mainan teman-teman kayak. Wah, ini indukan sapi ya teman-teman. Kotor banget. Gitu. Wah, masuk. Lanjut. Ini anakan sapinya teman-teman. Wow, ada induknya, ada anakannya. Kita masukin dulu. Masih ada enggak ya? Coba kita lihat. Diopok-opok. Jangan main kotor-kotoran ya teman-teman. Diopok-opok. Ada apa ini? Wow, ini kuda. Keren sekali. Wow, mantap. Kita masukin dulu. Mungkin masih ada lagi teman-teman. Kita cari lagi. Apa ini? Oh, bukan. Sepertinya sudah habis. Oh, masih ada. Wow, ada kuda zebra teman-teman. Wow, keren. Ayo kita masukin lagi. Coba lihat lagi, masih ada apa enggak? Oh,
Obok-obok-obok. Obok-obok-obok. Wah, sepertinya sudah habis teman-teman. Ayo, kita mainannya dicuci teman-teman, biar bersih. Lanjut, kita cari air bersih. Nah, di sini sudah ada air teman-teman. Kita langsung masukin saja semuanya mainannya teman-teman. Kita cuci teman-teman, biar mainannya bersih. Tuh kan, sudah bersih teman-teman. Kita simpan di sini dulu teman-teman. Kita bersihin satu-satu teman-teman. Tuh, beruangnya sudah bersih teman-teman. Kita simpan sini dulu teman-teman. Lanjut, sekarang tinggal indukan sapinya teman-teman. Wow, cling, mantap. Lanjut, sekarang anakan gajahnya teman-teman. Tuh kan, bersih berkilau teman-teman. Kita simpan di sini dulu teman-teman. Terus apa lagi nih? Wow, zebranya putih mengkilat teman-teman. Mantap. Lanjut, sekarang jerapahnya kita bersihin. Wow, kuning berkilau teman-teman. Lanjut, gajahnya kita bersihkan juga. Wadidaw, bersih banget teman-teman. Tuh, mantap. Kita simpan sini dulu teman-teman. Kita lanjut. Ini kudanya sudah bersih teman-teman. Lanjut, anak dombanya kita bersihkan teman-teman. Wadidaw, mantap. Bersih banget teman-teman. Lanjut, tinggal anak sapinya teman-teman. Wow. Mainannya sekarang sudah bersih semua teman-teman. Besok kita lanjutkan lagi teman-teman. Mantap. Dadah teman-teman. Sampai jumpa di video berikutnya teman-teman. Jangan lupa klik like, komen, dan subscribe ya teman-teman. Dadah.